thayna bammei tuang spiritual snacks tuang khou hei, asei ni aniu meic guayna Bible bam katina kathay nchamna zauc khou kumna, asei tuang hei takumhna galau pang tei hei, Ravguangc khou makuat thau ni cho twmei tuang khou mata khan kha katina kha zauc khou, Proverbs chapter 22 tuang verse 6 khou kumna hylou e. Alau ta kamei tat nimei zaeng khou zaylou tio. Kummei thei kamei daic thau pwkhou mi khou tei rui tat pat dat pulak khe, twna Proverbs chapter 22 tuang verse 6 khou ta kumna hylou e. Ma aniu hei galau tei hei kumna Ravguangc khou zay thau ni cho tw e tha. Galau tat nimei zaeng khou zaylou nimei thu puipu rui, reymei khou puipu rui na responsible hei puipu tuang the. Kaniw tat nimei bam hei tau thu kaniw ngana dimei thu ramh khat sini thay mak e kummei tiki ho. Tau rui na kaniw ta Ravguangc hakchaeng khang ni bumaengh khang ni gaymei khou zay thau khou tw e thu kalummei le kazauhna, aniu hei makuat thau khang kage nai the. Kumna tau patna bammei tuang situation khou rui na meic guayna advantage laa khou twna ni karian damei tuang e. Tau hei na pang tei hei mata khatna khwan sini dungc kai lana, Bible bam akhatna si pa lana, kalum chadalou e tw the. Tau rui heipu tuang thiak tei hei kaniw rui na habit lou pumei kan khou, daic thau pumei kan khou ni, bumaengh khang ni the, hakchaeng khang ni the, ramh guayna khou daic thau ngammei na sw pung e twna ning e kumna, aniu hei tianpay kummei the, kapui kapu hei tianpay the, ngana hei, na pang hei kathu the. Kummei tei thu kathu tei thei, kaplou nimei thu puipu rui na kap pan the. Kap nimei hei chwn tunmei zaeng khou kap chumhlou e tw thei na guay hei nchumhmei khou tat pan e kummei tiki, aniu rui na kap nimei twn khou kaplou mak nga, kathu tei hei kap suailou e tw e tw thei, na pang hei ni kumna kaplou loumei khou ta kumna mbiakna tat pan e kummei zaeng khou rui na aniu hei puipu guay hei kadai swna, mbuna, kalum ranvmei le kazauhna, na nunc thiu tei hei Ravguangc tuang zaeng khou zay thau ngam khang, mbuna kalummei le kazauhna aniu hei makuat thau khou twmei ta kariatlou damei tuang the. Kumna na tau hei Ephesians chapter 6 tuang verse 4 khou ta ni kummei hylou e. Pu thiu, nangniw nac nunc lung tiipuamlou riu, mi phaan tei nchamlouna Poubauhmei khou makuat thau o, twna Bible khou ni salou e. Kumlana aniu hei mphut lumei rui rap makna, nzaeng lana, nzianmei le kazauhna, kaniw tei hei nchamlou khou, ramh guayna khou mbuna lungthau ngammei nac nunc sw puni twmei Bible khou ni hi than thiak thiakna hylou bam tuang the. Kumlana nac nunc tei hei tau tuang ganv khou hei lockdown khou rui na kaniw khang ni katina sini, Ravguangc ta khang kaniw khang ni mbu thaumei tuang khou katina sini, mbuna katina nchamlou da kho twmei hei abi hang rui ni karian damei tuang the. Mata khatna sini dungc kai lana Bible bam khat palou lana kalum nimei thiak ta zip, sorry, zip thau pwkhou, zip thau khou kalum nimei thiak ramh mak ge thei family worship khou puni, kum mak ge thei tap zip kai ni khou puni kummei tuang ravsuai hei ni aniu hei suai chadalou khang hei puipu tuang thau the. Kumlana heipu tuang kiak kiak nga kati tina isang simple sw tiki guang tang lak twmei tuang ni nai e. Kummei zaeng khou rui na hei khou hei meic guayna, ramh guayna na guay khang hei ramh thiak kaguayna kalummei thiak puni the, tabui bui thiak puni the, hei kaguay hei puipu pang rui na Ravguangc khou mbuna kagualoumei swlana huayneymei le kazauhna nac nunc tei hei makuat thau kho twmei apaeng rui na katina kha, duina khwan sini, sakai sakuna saloumei tuang the. Satuan sarimei tuang nai pui the ni Ravguangc zaeng rui na kuaklou o mei tiki katina sini, sapatloumei khou ta laalou nuhmei tuang nai khwan ni the, laalou pu tho twna meic guayna khou karian namei tuang the. Thangc ku the.